Is mise Eòghann MacEanraig agus tha mi gu math, gu math dèidheil air a' bhàrdachd a rinn Sìleas na Ceapaich do dh'arm Rìgh Sheumais ann an 1715. Tha mi a' smaointinn gu bheil bàrdachd agus seann bhàrdachd gu sònraichte a' còrdadh riumsa air sgàth 's an ceòl a th' anns a' bhàrdachd. Gu h-àraidh ann an Gàidhlig, tha ceòl anns na faclan agus mar cheòladair, tha rud sam bith a tha ceòlmhor a' còrdadh rium. Tha beartas de dh'fhaclan is de bhriathrachas anns an t-seann bhàrdachd a nì feum do dhuine sam bith san latha an-diugh, tha mi a' smaointinn. Is fìor thoil leam a bhith a' coimhead air leughadh seann sgeulachdan agus seann phìosan bàrdachd agus rudan mar sin, agus dìreach a chur ris na th' agam de dh'fhaclan. Anns a' bhàrdachd, tha Sìleas na Ceapaich a' bruidhinn ri arm Rìgh Sheumais agus tha i a' feuchainn ris a bhrosnachadh. Làidir 's gun robh an t-arm aig an àm, bha an iomairt Bliadhna Sheumais, mar a chanas iad, bha an impis a' tuiteam às a chèile. Agus mar sin bha Sìleas dìreach ag iarraidh orra gun cumadh iad orra a' strì 's a' sabaid agus gun fanadh iad ri chèile. 'S e fìor bhrosnachadh a th' ann, anns an t-seann stoidhle, 's e brosnachadh catha a th' ann. Agus tha e a' togail, fhad 's a tha am pìos bàrdachd a' dol air adhart, tha e caran sìor thogail, agus tha mi a' smaointinn gu bheil sin gu math èifeachdach mar phìos bàrdachd. Tha e a' toirt ormsa a bhith, cha mhòr nach eil e a' toirt ormsa a bhith ag èirigh às ùr. Thagh mi e a chionn 's gun robh mi a' beachdachadh air an t-saoghal phoilitigeach a th' againn an-diugh agus cho truagh 's cho borb 's cho suarach 's a tha meall de na deasbadan a chì mi air na meadhanan sòisealta agus air an TV is mar sin air adhart. Tha am bàrdachd a tha seo, tha e cheart cho fiadhaich, tha e cheart cho borb, ach tha i air a beachdan a chur an cèill le grinneas agus gu h-ealanta. Nan cuireadh daoine beagan a bharrachd ùine seachad a' smaoineachadh air an cuid beachdan an àite a bhith a' spùtadh a-mach gach dàrna smuain a th' aca, gu dòcha gum biodh an saoghal beagan nas sìobhalta, nas sìtheile. Do dh'arm Rìgh Sheumais le Sìleas na Ceapaich. A rìgh stiùmbach mi 'n iomairt, chuir gach finnear fògradh, dh'fhàg e gun chadal am dhùsgadh mi. Gun aighear, gun aoibhneas, gun rèite bho dheòir-sa, dh'fhàg e gun chadal am dhùsgadh mi. A rìgh 's iomadh bean-uasal tha gu h-uaigneach na seòmar, gun aighear, gun aoibhneas 's i ag èirigh na h-aonar. A' sìor-chaoidh nan uaislean a fhuair iad ri phòsadh, dh'fhàg e gun chadal am dhùsgadh mi. Mo thruaighe a chlann nach robh gann an cur aiste, dh'fhàg sibh gun chadal am dhùsgadh mi. Luchd-rùsgaidh nan lann an àm nam builleanan, dh'fhàg sibh gun chadal am dhùsgadh mi. Ged tha sibh san àm air feadh ghleann agus mhuineadh, gun nochd sibh ur ceann an àm teanntachd mur curaidhean. Nuair thig Seumas a-nall, 's e ur lann a bhios fuileachdach, dh'fhàg sibh gun chadal am dhùsgadh mi. 'S e rìgh na muice 's na coidse ri deòir-sa, 's fada nur cadal gun dùsgadh sibh. Mus tig òr nan talmhainn, bidh amhach sna còrdaibh, 's fada nur cadal gun dùsgadh sibh. Nan èireadh sibh suas ann an cruadal 's an dubhnas, eadar ìslean is uaislean, thuath agus chumanta, sgiùrsadh sibh uaibh e a rìgh fuadain nach buineadh dhuinn, 's dhèanainn an cadal gu sunndach leibh. Airson an dàn seo a leughadh ann am Beurla agus Gàidhlig, rachadh gu www.bbc.co.uk/Alba.